Oras kita saluran masuk kita ke acara di perlimotan di hari nama Tuhan Yesus Kristus. Tapasada kata Martanian Nahuru Mahita. Mari kita siang tadi nomor 77 ayat 1 huruf ayat 7.
sada. Kedua, tarimut debata anak iman Yesus Kristus, apataran di debata anak, namangan umari dibina dari jorma, na dilukuh di Maria, nagari-garian sianton di Margaria, adoran sohabulan, ibadah bertuhan, nak mongkok, dohut padohut jorma manusia. Dia beribadah doa sorry di hajar mau, dohut nasa bangso di sudut jalan haposan si tujuh beribadah saat rodi saliling di belingna. Ibadah jorma manusia, sian pembohongan simbolis, sian perhatuan di dosa, sian hukum ala dosa, dosian amakuan, nan amatian nan mau mengerti ulama di bawah bersilah ibadah doa hukum di media pertinggan itu debata secara dosa di agama natuan ibadah kita betul dung kita namulah menunggu dia pada Tuhan nama lain syukur lalu putus yang di debata Jehovah amanai.
Bapa karimu kasih sayang serta Allah di manusia terlalu banyak tertulang Kristus jalan ini akan kota ibadah apa ibadah kita percaya di masyarakat jalan ini juga malu kita asal aku ibadah dari kita. Amin. Mari kita sejajar melalui 5 ayat saja. Saya
kata dan mau mengabdi pengumuman silatus nama terkait bagaimana dioperasikan dan juga betul bilang nama bangun dari betul nama naik suku lalu siap dibaca coba amanai perbuku nasional seni disimai banget memang juga suku talon menghubungi nama guru namanya awal siap di bagian kerana sedunia bagian kuliah atau artis dan akar bagian doa di masih sentiasa doa di hari kamu udah bangun suku dari alam namanya doa di bangun nasional sudah amin. Sungguh kita di permohonan hari nama di Tuhan Yesus Kristus. Nama judul sadarion lima permohonan nama di Tuhan Yesus Jumat Agung Laos di Pasada Laut Nahom. Nama tahun hari Minggu 5 hari permohonan hari di Tuhan Yesus Pasca nama judul 5 dari Minggu tanggal 1 April 2020. Nama Tuhun hari Senin 5 Pesta Kedua hari permohonan hari Tuhan Yesus Pasca kedua 5 tanggal 1 April 2020. Nama Patron Tapa Lupa Pertanian Keluarga Sekarupari terberima di angkatan nyata asal diperkubui di mata Bangsota mengeluh kisah namasa lainnya. 5 suku-suku kita di hari permohonan di harta di pertama di Tuhan Yesus Kristus. Masuklah kita ke acara kuno Nahukum 5 permohonan mari kita CTT nomor 27 ayat 1. Yesus menemui usia tidak dijalani, jalan
Ale ama martamati martam bila asila. Ayam di kota Nasira nabilan asli. Ale surah silah sumat sahaja buat. Kalau bermakna Onma adalah Yesus malam Nazaret, Raja di Jatuh. Jadi kalau baca putih dan bacakan bahwa ayat itu apa jalan Yesus. Jalan surat di mata Dewi, di mata Roh, di mata Dewi. Video akan menjadi lima silamus. Unang surat di Raja di Jatuh. Pelayanan yang baik bagi Anggur Raja di Jatuh. Kemudian silamus. Dalam surat ini, dalam surat ini, asalnya dipersilakan maka saudara dibuat siapa maka kita dibawa di dalam saudara saudara ini, rukun sampai-sampai, anggo sampai-sampai dalam kerajaan, hatimu sampai dari masa berdoa manusia, kurang terlalu atau kita tarik terus malam isi asal jumpa surat ini nama Tuhan dibagi nasi kalau itu kalau dia tarik sampai mari kita sedang menuntut itu ayat saya.
Hari Dewa kita sendiri nomor 2 ayat 2 huruf ayat 4. Jadi nama lausnya satu ini, mari pakai diri dan bagas jowi, sian dijan prodigo, bumi mutal matami, mari katma roh akabatma, ungkap ma roh anoman, bumi yerima dari bumi torok nabadia, roh akanamun kondisi, garewa manasila sian kalau nasihat itu tak lagi, maka jauh nasihat itu torok malam. Kalau itu tidak itu disodari, ratu angkat mana, najma gak Yesus. Kalau itu yang dalam masih melihat situ nasihat, ni nama itu doa alam di bawah. Jadi sendiri kalau Marhum, Maimon, Masito, Adoran, Marhila nama saya, Pasmuka Tuhan, Maria Kita, saya nomor 21 ayat 6.
menjadi pemborong kehidupan. Mari kita September nomor 7 ayat 2 sampai ayat 7. Jadi, Joseph pada
Mano Jesus korwin nabajo ibuan ambil pangasal alu harga 100 hari dibuat kasihan akaki Yesus dibaluti perdagangan rakdo nampusi maluton ayat para nomor dijauhi ada rumah nampuron apa jalanan sada kota dari bakasan rohani sada kamona maipa nasorun apya di mana iset dobe asal tusina maliknya penasih Yesus secara hari pakuas dijauhi ayo kok kami Wili utang magal turun bagai tangan. Bilau nasihat, hari kami buat akal Tuhan yang mengadukan ibadah roh siang Galilea. Ibu nasihat utama lagi, roh dipakai Yesus. Begitulah nasihat pada leher makanan khusus, roh dibir minyak dari malipat al-sawati solo nasiya laguna manutung pagi marete mahita siapete nomor 224 ayat 7. Oh
martang yang mahita. Dami ni debata na sumurung siyan sa lutroha. Ima mangaramuti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hatani debata turpuk jamita di pestata sa darion ima pesta parningotan di hamamati ni Tuhan Yesus Kristus. Dienet doi siya natarsurat di Evangelium Mateus bidu 27 mamukka siyan ayat 45 sahat tu ayat 56 songonom madidok hatana ta tangi homma. Ola ni hosniari rodi pukul tolu holomma saddok tanoi. Alai terpukul tolu dipanggil Yesus masuarana dianggukum ma ale debatakku buasa tung tadi konom wau Eli lama sabahtani alai ubegi ninna nadibas yan akana jongjong disi nama jo si Elia do dungi pitor marlojong ma sada siyan nasida mangalap limut dibutongi mai tuna asom di palohok ma tutolong painup ponibana alai nadiba nari maddok pasob bujolo taida ma manang naolo rosi Elia padoh nibana alai diulah Yesus mas marsuar nagugu dungitos ma hosana laos dina satok kini maribak ma hire-hire nadi bagas joro sian gijang roditoro dungi humutal matanoi marigat ma dohot akka batu mamak muka ma katanoman dungi hehe ma daging ni torop na badia akka na modom nisi gabe ruar ma nasida sian akka tanomani jadi dung hehe Yesus rodo nasida tuhu tanah badiai pataredo nasida tutorop halak alai dung diida iduk ni soldadi rap dohot akka dunganna na jumaga Yesus laloi ro dia kana masai ma biar si tutu manasida ninna ma tutu doon anak ni debata alai adong madisi torop boru-boru na manatap-natap madaw-daw ima akka naung mangihutto Yesus yan Galilea pature-ture honibana si Maria Magdalena ma sada siyan nasida dohot si Maria ina ni Jakobus dohot Joseph dohot ina ni akka anak ni si Zebedeus ido sahatna hamuna kamanami inanami hita napatupahon parningotan di hamamati ni Tuhatta Yesus Kristus hilalaut tado taringot tu pakkokopon ni Yesus Kristus laho paluahon hita sadarion ima ari parningotan alai dadaholan ari parningotan alai lausuhud do mangauhon taringot tu pakkokopon ni Yesus tuhita dihau pinarsilangi laus ido majuhut tuhita saluhutna nunga dihokop Tuhan Yesus saluhut jolma pardosa songoni nang akka keluargata manang sadok pertibion dilehodogo gunay baru tuhita lahu mangadupi ragam ni akka namasa natabulus ragam ni akka namasa natahilla nuaing taado pido na ginoranna sahit COVID-19 na mawaba di sadok portibyon nang dibangsot tape marhite na masay hatid dakkonot tama macay argado hape hahipasotta di jolo ni debata jala marhite na masay lamar sangap do debata
marhiti parningotanon idop edetaido nasa jolma ikom mate hamatiani parhitiat tadi laho manopot tuhatta Yesus Kristus manangisi halak naneng pajupang dohot Tuhan Yesus ikut jumolo pamate kon hagiot ni pardagingon na marhite pakokopon ni Yesus na polon hita patarida tu hita dohot tu portibion i mana perjulu dang ditadikot debata akka na porsia di ibana uduk do tu panggonggomuin di debata nasa namasa di portibion partikiape dohot do makatidakon na anak ni debatado Tuhan Yesusi dungi dipanggil Yesus maswarana jala dianggukon ale debatakku buasa tung tadi kono mau Eli lama sabatani iman manggobarkon naso tarsirang debata ama dohot anak na Tuhan Yesusi naso ditadikko debata ama si taonon natinuh ni Tuhan Yesus di hau pinarsilangi ala ni dosa ni portibion ala ni molo mangadopi si taonon hita akana porsia di Tuhan Yesus Kristus dak tadi konon na hita ay ibana do napuna hita jala ruas na do hita narikot molo marsi taonon hita asa mangalualu tu ibana mahita di parsorion na tabulus nuaing doho naneng ro ay sari honon na do hita maragam do pangalaho sikap ni dongatta jolma moloro si taonon ima adong doi tu horong na jongjong may nodur mononton namasay songon namasa diturbuk nama dok nama jo si Elia do siya dia jo na si Elia ay nung ngatarhitchat ibana tu bono gijang adong nasimpati na yung mangurupi alay daksitong carana songon namasa diturbukon pitor marlojong mangalap limut dibutongi may tuna asom di palohok ma tutolong painupon ibana siya ni ma bohita marsiajar say naro akka namangrupi molo marsitonon hita alay par satu kinado pangurpi na soni jala holad debata sabing do na boy mangrupi dohot muduhon hita napadohon hamok kamang do tamok kenang hita saluhut na marujung do saluhut na nasa namasa di portibion marsuara nagugo ma Tuhan Yesus dungi tosma hosana ima namang gobarhon ng marujung pakkokoponay di portibion parukuler tapi marujung do muse ditikina moloso pargali hita pos marohatta di parningotan hamamate ni tuhatta Yesus sadarion nunga marujung nasa sorop ni nasa sahit suang songoni sorop ni virus COVID sa pulisiyay narikot marhabiaran tu debatado hita mulak hita tu debata tahapo si ibana tatinggal kon mabakko-bakko narobi tatinggal kon mahasolo maratta nasalay dungi maribak ma hire-hire nari bagas jorei siang gijang satu toru ima namang gobarkon dus do jolma diadopan ni debata dang mardiaibar manang ICP asing pe pakuling na asik kulik-kuling na manang warna kulit na narikot taulahum malomo ni rohana dungi humut talma tanoy marigat madohot akka batu mamak mukka maaka tanoman
dungi hehema daging ni natorop na badia akka namurum disi gaberuar manasida sian akka tanomani jadi dung di hehe Jesus rodo nasida tuhu tanabadiai patari dahon nasida tu torop halak patari dah tuhita anak ni dibata yang go Jesusi na mangukap dalan tu banwa gijang laos ido na hinet dakon ni akka iduk ni soldadi tu doon anak ni dibata dohot torok buru-buru nang manghiut ke Jesus yan Galilea pature-turehon ibanya si Maria Magdalena si Maria ina ni si Jakobus dohot Joseph dohot ina ni akka anak ni si Zebedeus dohot donasida makatidak ko namasay alani hitape si hutot Tuhan Yesus marlas ni roha mahita ala nunga dohot hita di hokop Tuhan Yesus marhite hamatane malua sian nasaragam ni parukilon dohot akka naneng masa dope si bulu sotta tuaka tiki naneng ro amin martang yang mahita mauliati ali Tuhan dihatam naung tari pertuhami di pesta nami sadarion pesta parningotan di pakkokopomu pola mati ho humok paluhon hami siad dosa dohot hamatiani alanilas rohanami Tuhan marhite hamatami gabe di padumuho hami tu debata ama di pasauroho hami tu ibana gabe perjabar hami di hanguluan sisal ngiling apa na diobas na parpudio Tuhan ragam akan namasa huadopi hami diadopi portibion diadopi bangsonami tarlu mobiali Tuhan sahit COVID-19 torop siato ngatong ni hajol mau nang sian akan na hinokok mi mabiar hinorhon ni sahiti alay marhiti hatam naung hubigi hami dohot dohape sorop ni sahit virus corona di taluhokko di pamateho marhite hamatemi babahin pos rohanami las rohanami di haluaon nasikop di haluaon pardagingon nang partodion i malas ni rohanami namar pesta hami sadarion atong hupujihan magwarmu di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Marid mahita sian bukedo nomor 86 mamukka sian ayat sada 1 ayat 3 laos pasahaton peliata.
nili bata amanami dari banogijang odoh karoluan ni saluhut silolo nalinggan dohok nasa ulibasa na maulitus upasat kami masiyan nani kami Tuhan pilihan nani Tuhan saya jalo may gabi uap dahutus pasu-pasu may galamot asa perhasian kami pilihan mo pati pun harajo untuk ngato wali hujan dohok ni portijo Uhai marhanan markite hite tonti asalam terdahami godang ni silolo Tuhan asalam dipirkan madok mau lihat itu ko markite hite Yesus Kristus Tuhan kami amin. Ali Tuhan dibata aman nami nama kabangsa di atas di saluhut bunga patar bidahani holong ni roham na gudami gumodang do isian holong ni rohan yama ama do inaina di anak kona tung sotap tibang do gudang hut arga ni silol di hok kami ay anak muna sa sadei suho gabi jolma manaon pardagolan icah-icah do pasak-pasak gabi terpajang ibadah jala tuhamatian tuko kami mau lihat marohanami along say pangnami jala maluhami siya dosa siyan hamatian dohot siyan gonggoman sibulis alani junay magwaro na banyi alanang patupa anak ng parduhuan pardigan ng tuho ali Tuhan Yesus biru-biru di bata nang mamorsan dosa nami dohot dosa ni hajrumaw mau lihat marohanami tuho jala pujon nami makuro di salilirina saya tatak bahudyang nahilokko jala na pinapumumi saya pahok madihami hasan dosa dohod dami na pinatupan saya payas jala perbadai mahami asa karbuan puhan kuboro bijang pasawon han tuak kanabadi saya guru jala persilak kumajol managuruki dohot sakap-sakap nawa di bagasan hati asal nang marligang kami mandapot pun ama na di malugi kami kupasat kami adiri nanduho jala huyon kami rohanami kahit nananmu alam nang dipokpok ko kami diho mahami jala hunihami sa unang luwas kami sirang siyan ko dungani mahami jala sawak ako kami sa ipatubo ako sa nanduho asahot lak kanami ro di ujung hamatian saya ramoti mak karwasu na mamanitahon kolong ni Tuhan dohot dalan naung pinatupan atau manang mangu manang mati Tuhan kodo Tuhan nami dohot raja nami saya si Tuhan ingot mahami di hasang pun jalagon kami kahasonaman di labuni di bata amin alia manami di balong kijang saya kinarbadi magbaru saya ro maharajo saya saut malu maniruham di badutungon so na di balukijang lehon madu kami sa darion hangugot siapa saya sama dosa nami sa pali sa nami bidu sa nilungan na mardo sa Tuhan unang hanto bihot pangjunan padua mahami siyan pagano ayo dona pasu-pasu sian Tuhan
Di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan debatana. Di sodakon Tuhan debatana bohina tuh jala asiro anak. Di dokpakon Tuhan debatana bohina tuh jala di pasokon ma damena tuton tina. Oras ma kita